Bon, vakantiebeurs, aña nobo ta habri, anto hopi biaha e beursnan tanto na Europa, na Latinoamérica. Tur esakinan ta cuminsa e comienso di aña y awor aki locual nos tin ta cu vakantiebeurs a cuminsa na Hulanda. E mirando esaki, e vakantiebeurs a cuminsa e siman aki. Anto, locual nos ta haci ta unabes e prome dia di e vakantiebeurs, locual ta sucede, e ta yama un vakdag. Un vakdag ta unda tur empresanan, medianan ta bay na e vakantiebeurs. Anto, durante e vakdag aki tin diferente otorgacion di premio. Mirando e dia aki, nos como Oficina di Turismo di Boneiro tambe ta draag bij como pa otorga premio. Den caso aki nos a otorga e premio di Gouden Flamingo, Flamingo di Oro. Di oro. Esaki ta pa empresanan cu ta nifica hopi pa mercadeo y promocion di Boneiro. Den caso aki ta tin diferente nominadonan, entre otro Duiken Magazine, Volkskrant, Vogue, Magriet. Dus y tur esaki nos a conhuntamente cu sector priva aki na Boneiro, nos a informa nan, esaki ta e nominadonan, ken boso lo ke wak gana e Gouden Flamingo. Den esaki Duiken Blad Magazine a gana esaki. Duiken Blad Magazine ta un revista, manera bo por wak, esaki ta un ehempel cu e revista aki ta mustra. Duiken Blad, nos a cuminsa cu basta tempo y ta dunando su resultadonan. No unicamente e Duiken Magazine aki awor aki ta den hard copy, pero el a cuminsa bira digital tambe. E ta awor aki na Hulandes, full e Duiken Blad aki tambe awor asina tambe na Aleman. Dus nos ta moviendo den bon direccion cu esaki. Nos ta cu Y un pregunta, sorry, señora Melina, na ki website por si ta digital? Esaki ta na duikenblad.nl. .nl, ok. Pero nos lo duna tur informacion despues. Bo por volg tambe Turismo Bonaire riba plataformanan social. Anto bo ta haya tur informacion, bo por bay tambe na e website tourismbonaire.com, bay na e pagina di Hulandes, tambe bo ta haya e link di Duikenblad. Dus esaki a bay na Duiken Magazine, dus locual ta e Flamingo di Oro. Ademas di esaki, nos ta otorga tambe un premio di stimulacion. Esaki ta e Roze Ei. Esaki a bay na e empresa cu yama O'Neill. O'Neill ta un marca hopi bekend pa di surfistanan mundialmente. Anto nos ta haciendo campaña aki, 2017, cu O'Neill.